Tervist, head sõbrad, on nädala kommentaari aeg. Alguses mõtlesin teha nädala kommentaari ikka mõnes tõsisemas teemast, aga võtta näpust. Proua Vilja Kiisler avaldas Postimehe peatoimetaja Mart Raudsaarele oma vastulause ning see oli nii mõnus lugemine, et ma ei suutnud vastu seista kiusatusele seda ka kommenteerida. Artiklis Ajuvabadus ei tähenda sõnavabadust kirjutab proua Kiisler, kuidas Postimehe uus saade Lobjakas versus Vooglaid legitimeerib vähemusi vaenanud Varro Vooglaidu, kellele ei tohiks mingil juhul lubada avaldamiskünnise ületamist. Varro märgib õigesti, et konservatiivid on Kiislerile nagu ahvipärdikud või pärismaalased, keda võib küll tuua ülekuulatavatena stuudiosse, aga keda ei või mingil juhul käsitleda valge inimesega ehk vasakpoolse liberaaliga võrdse arutelu partnerina. Ent vaadates seda, kuidas proua Kiisler Varrot Eesti Päevalehe intervjuus kohtles, tekib mul kahtlus, kas polnud ta ise see, kes tema terminoloogiat kasutades legitimeerib Vooglaidu Eesti Päevalehe otse-eetris. Intervju oli umbes selline, nagu oleks proua Kiisler teinud selle Objektiivile. Ma ütleksin Objektiivi peatoimetaja, et meie portaalis avaldamiseks oleks see olnud natukene liiga vagur. Kaasi oleks pidanud rohkem vajutama. Kas Kiisler Päevalehe saatega ei legitimeerinud enda sõnul äärmuslust ja ajuvabadust? Tegelikult pean tunnistama, et Vilja Kiisler on Eesti meediamaastikul vajalik figuur. Kui teda poleks, tuleks ta välja mõelda. Kas teil ikkagi natukene häbi ei ole ja kas teil ka natukene häbi ei ole kogu selle mängu pärast? Mõni ütleb, et te lähete liitu vanakuradi endaga. Kuidas selle häbi tundega lugu on? Kui progressiivsus üritab end üldjuhul maskeerida keskmisele lugejale isuäratavaks valikuks, siis proua Kiisleri liberalismi hüsteeriline, nõmedalt tülbe ja avalikult totalitaristlik variant on maksimaalselt teemale tõukav väga paljudele. Mida rohkem Kiisler räägib, seda tõhusamalt avab ta oma närvitsemisega ka paljude niinimetatud mõõdukate inimeste silmi, tõukab neid kaugemale enda ilmavaatest ning ühtlasi vaktsineerib neid revolutsioonilise demokraatia alusväärtuste vastu. Kui mina oleksin progressiivne niiditõmbaja, keelaksin ma proua Kiisleri ära ja rakendaksin tema suunas samasugus sensuuri, nagu tema soovib rakendada Vooglaiu ja konservatiivide suhtes. Ent kuna ma olen vasturevolutsiooniline katoliiklane, on mul Kiisleri üle väga hea meel ja ma soovin, et ta räägiks ja avaldaks veel rohkem ja et ta mitte vait ei jääks. Hüsteeriline pealehüppamine saatekülalistele, EKRE suunas kohandatud Inglorious Bastardsis tõukuvad infantiilsed natsifantaasiad, milles ajakirjanik samastub sangarliku Brad Pittiga, kes käärib käised üles ja asub natsipaska peksma. Just selliseid ülereageerimisi pole liberaalidel tegelikult vaja. Ent nende kaevikus istub proua Kiisler, kellelt pärineb sellist kraami lademetes. Kohati läheb asi mitte lihtsalt hüsteeriliseks, vaid otse sõnu naljakaks. Arvustades Vikerkaares ilmunud artiklis Go, Sveta, Go, poetess Sveta Grigorjeva luuleteost American Beauty, paotab proua Kiisler olulisi detaile ka oma reproduktiivrindelt. Citeerin. Vahel satun Grigorjevat lugedes tema naiivse lapsfänni positsioonile. Jah, minagi teeksin nüüd oma lapsed neegriga, kui mul oleks veel tahtmist mõni ilmale kanda. Ja tingimata ühe ja teise neegriga. Kolmandaga, sest neegrid oskavad neid tantse, mis mullegi meeldivad. Ja Eesti mehed ei oska üleüldse mingeid tantse. Isegi siis, kui nad need ära õpivad. Sitaadi lõpp. Siit tsitsaadist implitseeruvad kaks küsimust. Esiteks, miks nimetab proua Kiisler neegrit neegriks ja mitte Aafrika mandri elanikuks, Kurunuruvutisaare isandaks enne Pipi Papa kolonialistliku võimuhaaramist, Black Pantheriks, Supermaniks või kuidas iganes poliitilise korrektsuse akadeemia viimane karje veel käsib öelda. Ei, ma tean küll, et Grigorjeva seda teeb oma kuulsas poemis, mille ERRgi on ära toonud, aga tema on poetess, kes on läbinisti valguse ja vabaduse laps. Tema kritiseerib EKRE-t, tema võib ometi seda teha. Aga miks proua Kiisler seda teeb? See on esimene küsimus. Teine küsimus on see, et kas keegi on kunagi takistanud proua Kiisleril saamast lapsi neegriga?
Objektiiv pole seda teinud, ausalt ka. Järele jääb üks võimalus. Proua Kiisleri praegune töökollektiiv Ekspress Grupi ja Päevalehe toimetuse näol. Nii, nüüd ma küsin Urmo Soonvaldilt ja Vahul Kooritsalt ja teistelt Päevalehe toimetajatelt. Kas te olete takistanud proua Kiisleril saamast lapsi neegriga või ei ole? Vastake, ma ütlen teile, ärge nihelege seal. Niheleda te mõistate küll, aga korralikult tantsu tantsida te ei mõista. Ma kordan ennast. Progressiivina ma rakendaksin ühise ürituse nimel Kiisleri suhtes samasugust sensuuri, mida ta ise nõuab konservatiivide suunal rakendavat. Ent õnneks seda ei tehta. Mida hüsteerilisem on hala, sellepärast, et konservatiivid on reaalselt olemas, lisaks sellele ka väljendavad avalikult oma seisukohti ning julgevad neid avalikkuses kaitsta, seda magusamalt kõlab pühade kõrbeisade maksiim hala ja suunas. Nutta inimene. Nutta inimene. Mina olen Markus Järvi, Objektiivi peatoimetaja.